Olakkia, amen. Amen. Jensalo chinga bebe ra·ako tom·daken salgi aro a·moana. Amen. Amen. Salgi a·moani agana. Anibo angade skiode angade uchi re·asa skiode ga·sun karomo. Mane biasa donga skiode arataro manderangba. Unigimin Isolni kattao chire gimikan knana nanga aro Isol kattao chire ma·sina nangamo boldness ong·eming mo. Mane Bible-o agana Jisu Kristo chingna kengipa gisiko on·jana indiba bilakgipa on·ani agana. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Anga iko mo. Jon odhai 1 pod 17 agana mo. Jensalo Jisu Kristora mandenara ka·sachakako on·ahana aro Mosesni gitara niamko sokbahana. Ne? Jisu Kristora mandena ka·sako on·ahana aro Mosesra mandena niamko on·ahana. Hallelujah. Hallelujah. Ne? Jensalo Mosesra mandena niam gitchama mandena niamko on·achimba mo, ua niamrang dakpile rakana. Manderang ge·sako pap ka·ode, ge·sako mistake ka·ode, ua pap, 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 ua last-o siaina mo. Niko ong·ana. Uni bilongen niam gitcham bilongen rakana mo, bilongen raka. Jensalo Mosesra niam gitcham, niamko on·aha, ua gitik 3000 manderang siahana. Amen. Amen. Bine, jensalo Mosesra niamko on·ahana, ua 3000 mande siahana ne. Aro Bible-o sea gita, jensalo Jisu Kristora, jensalo Jisu Kristora bini ka·sako on·ahana mo, 3000 mandeko Isolko ra·chakana. Amen. Ne, ino anga namnikenga mo. Jensalo Mosesna niamko on·ahana, uno bang·a manderangan duk ong·ana, jajrengana, kenana, aro ua niamra mandena saa rongko ra·baana mo. Jensalo mande mistake ka·gen, uno manderangnara saa ong·ani agana mo. Uni giminsa darang mandeba kakket ong·na man·jana. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, knaba isi knabone. Angade maina, ari bana man·ja dake ge ma·sija mo, indiba name knabone. Maina tanggipa kattade, na·song, tanggipa kattade, re·angeming, na·songkoba saba·chengata. Amen. Amen. Jensalo anga Odisha-o mo, skie tangengachim ne, Odisha-o. Skango 2005-o, ua Kristian ota, de·ne gala, ua jagachi anga re·angachim mo. Uamangto anga Isolko skie pakengachim. Ua saksa me·chikma, a·mang ge atchongera mo. Bini tumor, ua tumor ne. Anga Isolo bi·ja. Anga Isolni kattako aganpakenga. Angade nikja, indiba anga ripenga agana. Brother Peter, ua man me·chiksa tumor bretaha ine agana mo. Angade ma·sija, anga Jisuni mung aganenga. Una gitik, ua me·chikni tumor-ra tapni brete bon·anga ro mo. Gimanga. Amen. Amen. Maini gimin, ia kattaode bilongen bilaka ine agana. Nang·ni katchinik aganbo na, na mandeko an·senggatbo, indiba na katta dongjana, namgni dongja. Amen. Amen. Bang·a manderangan, "Oi, angko katchinikbo, o, plik asua," ine agana mo. Indiba jong adam aparang mo. Nang·ko katta dongjane, ua ong·a ine agana. Amen. Amen. Na·a nok rikko, na foundation name taijode, ua alam rikode mamung kam dongja. Amen. Nang·ni angni foundation-de, ia Isol kattasa ong·a ine agana. Hallelujah. Hallelujah. Name, uni ba name kena chingamo mo. Uni ba Jisu aganenga. Uni Mosesni somoio bilongen mande siaha mo, niamra bilongen rakaha ine agana gitchamo mo. Uni giminsa Jisu Isolra Jisu Kristoko a·gilsak watataha ine agana. Hallelujah. Hallelujah. Ua nang·ni aro angni gimin ong·a mo. Judisa example tolken mo. Angni atchu pap ka·ode, angni babana pap re·bagonaka, babani ja·mano angona re·bagonaka, angoni ja·mano angni su·gipa dake dake angona papra mo, dake ong·a skang niam gitchamora, dake ong·a ine agana. Uni giminsa Isolra bini depante Jisu Kristokora ia a·gilsako watatahana. Amen. Amen. Ua a·gilsako watatahana. Jensalo Jisu Kristora chisol dongara, chisolo mo. Chisol dongmotora, baita niam donga, niam gimikko bia an·tangona ra·angahana, nang·ni sabisiko bia an·tangona ra·angahana, nang·ni dukko ra·angahana, na·a Jisu ba chel·achim, indiba bia Jisuan an·tangona ra·angaha ine agana. Amen. Amen. Aro Jisu Kristo chisol dongachim mo, chisol dongmotode agana, bia pilak nang·ni papkora bia ra·angahana chisolo. Amen. Amen. Angni ba apa jong adarang mo, ajong eba bahai. Chanchibo. Chanchibo. Iade bilongen namgipa mes ne. Ide pap ka·ja. Bilongen nitogipa, silgipa, namgipa ong·a mo. Aro ia mande chanchibo, bilongen pap ka·a bia, ne? Bia cha·ua, chu ringa, dakgrika, namgija pap ka·gipa mande, ne? Jensalo mo, jensalo iara mes bi·sa ong·a mo, ia mandera bilongen pap ka·gipa mande ong·a. Bia Jisuko ma·sija, indiba jensalo Jisu Kristo chisolo re·angachim mo, mai dakana? Nibo name knabo ne, name nibo ne. Iani papra iano re·angahana. Amen. Iade mamung mistake ka·jaro, mamung pap ka·ja bide, papde iasa ka·a. Indiba iani papni gimin ia mes bi·sa sina nangahana. Ma·sienga mo? Bini papra gimika bino re·baahana ne. Bini pap gimik transfer ong·ahana. Aro bini namgipara iachi re·angahana. Amen. Uni ja·mano, ja·mano songbode. Uni ja·mano nang·ni angni papra Jisusa ra·angahana. Aro bini namgipara nang·ona angona re·baahana. Amen. Haleluya. Uni Bible-o agana. Bible-o agana. Anga na·simangna, na·simangko bilko on·aha ine agana. Amen. Kali Jisu Kristo sia mamung ong·ja. Kali Jisu Kristoni papko mamung on·ja. Indiba Jisu Kristora bebe ra·giparangnara bilko on·ahana. Amen. Haleluya. Jensalo bebe ra·giparang ge·sa jaga donggen, pe·gen, salgi aro a·a moa ine agana. Amen. Saitande kenana, mande usa agana. Ure mimang dongaso iana bai, gen mo. Ia ong·ja. Nang·nasa mimang kengen. Amen. Nang·nasa diabol kengen. Rongtalgipa nang·ko tamsana bagana, isna bagana mo. Indiba, bijol nang·na kengen ro. Bijol agana dangni mo. Mande andal suk jangen mo. I bijak agenja. Yo, mimang dongaso, ingen mo. Mande chanchiaiba mo. Mande rama gita re·anggen mo, ka·sine re·anggen. Ike wa·a japang noa, judisa wa·a bijak ga·akode. Yo, maibasa kena nimung. Nang·ni chanchi dal·gon no karon dakpile mo. Nike ong·aro mo. Iba anga na·simna agana mo kya. Bible agana nike mo. Jisu Kristora bebe ra·gipana bilko on·ahana. Amen. Bilko on·ahana. Je ong·ode Jisu Kristoni bilko dakkalna ine agana. Uni giminsa Jisu Kristo bilra dakpile ong·ana. Ki nang·na angna da·o jakkale on·engana. Amen. Amen. So nika police-ko, jakmata police-ko nika, police, police. Police nika ba mo, nibo de. Na nika traffic police-ko mo. Traffic police-ta topi gana, bide uniform gana, juta gana, longpant gana mo, traffic police. Na Turachi re·angbo. Dal·gipa gari ba, police-ni. Gari sakaiba mo. Na be sakja police-na, ni sakaiba mo, traffic-na. Sakaiba kuja. Dal·gipa gari bagen ba mo. Ang police-ni. Chit dakenba mo. Ura mai dakana? Gari bini thakaia. Maini gimin? Ua police-ra bil donga ine agana. Maio bil dongana? Bisni uniform-o. Amen. Na·a police ram·china, milchina, indiba ua uniform-ra bil donga, aro gari donga bina bama nanggenba mo. Ja, dakpile bia bil donga police-to. Indiba una badeba Jisu Kristora bebe ra·gipara una bade bilko on·ahana. Amen. Amen. Nang·ni angni Isolo bi·ode mo, nang·ni angni Isolo bi·ode mai dakana, Isolan dakpile kam ka·a ine agana. Amen. Ua chingna Jisura bilko on·ana, ua bilko cha jakkalna ine agana. Amen. Kali chinga, kali gilja mamung re·bagen, skigen, agangen, bi·gen, ia ong·jana. Mo, nang·ni angni kamde Isola maiko tariana, je gimagipa janggiko Isol rimba nangana. Amen. Mo, gimagipa janggiko rimba nanga, an·chingni ine agana Isol. Uni giminsa Bible-o agana. Ia angni re·baanisa bilongen sepangaha, ia salo donga na·simang, saksa saksa bi·grikbo, saksa saksa encourage ka·bo, indiba an·chingni A·chikmodilbe ong·enga, saksa saksa matnangenga da·ode. Mo, saksa matnanga ba singjok, bilongen duk ong·a mo. Mana anga jensalo A·chikmodile anga dakpile kusi A·chikna mo, dakpile mondoli silengana, indiba mai dakana, saksa saksa mingko mai dakana, matnangeming ga·akatenga ro. So ni bisa ang·kiko, na maiba chiposang, maiba koksi, maiba balti chipo ang·ki bang·a jang·ki chipo. Ang·ki mate gaduna mate bai. Sal jagen ba mo. Ni gadu ni salai ba ang·kira. Ni dakara A·chik A·chikmodile ora. Saksa saksa chuat non jing ro mo. Mela manderang, mai dakana manderangra. Saksa saksa nama kora manderangra ong·siatna mai ro mo. De bai Jisuni name nikja ro mo. Jisu agana, anga manderangko gimatna, manderangko anga gimagipa janggi on·na re·baa ine agana. Amen. Ua nang·ni angni kamra mai ong·ana, Isolo bi·grike, chinga apsan nangdrime, ia a·gilsakkora chinga sason ka·nanga ine agana Bible-o. Amen. Parape odhai 5 10 agana nike. Jisu Kristora nang·na, nang·ko aro angkora raja songahana. Amen. Amen. Raja songahana, mai songahana? Angade komjuri believer, bebe ra·gipa simple ong·a, ia ong·jana. Come on, da. So Isol akna nanggen. Jisu Kristora bebe ra·gipako rame dakana.